Nek plonz to nam dan fon lamer, si to le konn zistwar enn fler ki finn ouver so bann petal dan enn gran toubiyon rafal. Si to le konn zistwar mo fler, tranp to lespri dan lamer kler. The Walls, enn parmi bann pies teat Dev Virahsawmy. Bann mir dan sa pies la reprezant bann zistwar, bann konfli non rezoli ek osi bann baryer emosionel dan enn sosiete konservatris. Sa pies la relev bann tem kouma tolerans, linite, lamour, enn dezir profon liberte, ek li montre nou kouma bann baryer sosial ek kiltirel kre divizion dan sosiete. The Walls, enn pies teat kot Dev Virahsawmy invit nou pou reflesi ek pou briz bann baryer ek limit ki nou bann gran dimoun finn inpoze. Li invit nou pou aksepte nou prosin ek noumem malgre nou diferans ek pou viv ansam dan linite.